Polisnan den oranan di djaluna merdia a wordo notifica di un caso di atraco na Saliña Cerca. Esey tabata e prome melding cu a drenta y naturalmente mesora mescos cu unidadnan policial, personal di binticuatro ora dot com ta reacciona rapidamente y ta bay tambe na e sitio. E informacion cu a drenta ta cu tres persona den un Honda RHD, right hand drive, ku tres persona den naturalmente, pero ku glasnan hetent patras ta esnan ku a hui for di e sitio ku maletanan yen despues di kometé e atrako. E polisnan a start un búskeda mesora i a topa ku e outo banda di nul tachtig na Noord. Na momento ku nan a bai su tras, E auto, e chofer a cuminsa core pa bay laga polis. Nan a coy direccion Alto Vista. Banda di motin nan lo a drenta e caya bay aden. Polisnan a perde e auto un rato. Pero pa ora cu nan a yega na e auto, danki tambe na reaccion rapido di habitantenan den becindario, nan e personanan, e ladronnan, e criminalnan ya caba a bandona e sitio. Pero un señora habitante a bisa polis unda e personanan aki a core bay. Polis di tur área, polisnan di Strandpolitie, polisnan di K nine, Flex Team, polisnan uniformá di Noord, polis di bario, tur departamento a yega mesora i a rondoná e zona, e área kaminda ku e kriminalnan aki lo mester a kore bai. E búskeda no tabata en vano, pasobra segun nan tabata buska, habitantenan atento tambe tabata Dunando informashon. Danki tambe na informashon duná via un notisiero radial a sa di informá e hendenan kiko ta pasando den e área di nan kas. Polisnan a keda buska i a tene informashon ku na un dje kasnan na Alto Vista tin un ladron òf dos ladron ku nan ta buskando di fòrsa un porta pa nan bai drenta i skonde. Sentral di polis a manda mesora na unidat bintikuater ora dòt kòm tambe tabata presente einan. I asina, na momento ku e promé unidat di K-nine a yega i tambe Flex Team a hasi e promé detenshon di un di e kriminalnan aki. Despues di un búskeda, a sigui buska i bou di un outo a haya un di dos skondí. E tambe a keda detení. Pues dos detenshon, falta unu, pero esaki no lo dura largu promé ku nan pone man riba djele. E outo, e Honda RHD, a keda konfiská. A resultá ku e hendenan aki a hòrta na un kas, pero no na Saliña Serká. E ta un grens ku Saliña Serká. E tabata na Bakval. Na e kas na Bakval, Recherche di Wonen Inbraak a bai na e sitio. I tambe a bai tambe kuerpo tékniko di polis unda einan a kuminsá ku un investigashon na e kas, un denunsia ofisial a wòrdu hasí. Kiko eksaktamente a wòrdu hòrtá pa nos no ta konosí. Pero si ta e caso ke tabata un tremendo trabou di polis y un reaccion rapido a conduci cu yudansa tambe di habitantenan cu awe e criminalnan aki ta tras di trali. Esaki ta imagennan cu nos a trece pa abo mira ken e dos criminalnan aki ta y ful un buskeda cu tabata tin den e area di Alto Vista y Sabana Liber tras di tres criminal di cual dos awor ta den man di husticia.